Francesco con Roby Pachinetti Buonasera Roby Buonasera Francesco Buonasera benvenuti Buonasera Stile del normale la vostra canzone C'è una grande ospite Presentala tu perché è una cosa Volevamo una femminuccia Noi siamo due maschetti E allora eravamo una femminuccia brava, internazionale Intensa Dolcissima Chi potrebbe essere? Chi? Dillo tu il nome Angun No, dopo arriva Arriva dopo Pippo, arriva dopo E' arrivata all'Indonesia? Perché sta arrivando in aereo 22 ore prima Ci sarà Esce dopo? Non ti preoccupare, durante Vado via? Si Vivere normale Presentiamo il maestro almeno Si Calvetti Calvetti Ecco Calvetti Ok Francesco Arriva dopo ancora Arriva, arriva, arriva Vabbè, vabbè, se vuoi me lo dite Grazie Grazie C'è un tempo per cambiare Amare Amare Poi soffrire E lentamente crescere Da soli Lo sai che io non so aspettare Ho troppi sogni da realizzare Sarà perché somiglio a te Con un cuore Con un cuore che parte a 600 all'ora E' un milione di cose che Tengo in gola A And A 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 Noi che corriamo Poi ci perdiamo Noi che viviamo di musica È di vivere normale, normale, normale Non mi fa soffrire i propri sbagli La storia siamo noi, tutti noi A volte sai, penso alla vita A questa incognita infinita Di ogni uomo semplice Non mi fa soffrire i propri sbagliati Lei è famosa perché cantava snow in the Sahara È indonesiana Il suo nome tradotto vuol dire grazia nel portata dal vento Pensa che è romantico Una grazia portata dal vento della musica, caro Angun Ma Angun, pippo in indonesiano vuol dire qualcosa? Pippo? Pippo? No Ma che devo accendere? Where is Pippo? In indonesiano che significa pippo? Pippo, he is pippo Is this pippo? Is this pippo? Ok This is the most gorgeous man that I've ever seen tonight Oh, è il più bell'uomo che abbia mai visto, ha detto Allora ho ragione io Hai fatto colpo immediato lì proprio La mia piazza futura è l'Indonesia Dove lavorerò? C'è un festival anche lì, eh? Ah, sì, sì Il famoso festival indonesiano Ma non lo sai? No, non lo sapevo Chiediamole, teniamo il numero di telefoni da lei Non si sa mai Vabbè, vabbè, venga a fare il festival indonesiano Il prossimo anno Poi con questa bella grazia Ciao Angusia Robi e Francesco Facchinetti Bellissimo Vivere normale Ciao ragazzi Con Francesco, Robi Facchinetti E la grandissima e bellissima Angusia E non troppe confidenze Ciao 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 Ciao